Yo, it's a boy Vin Briny once again. Yo, legendary pass nangobwela ntintiti wesondeo tukubwela ntintiti ukufuna kundikwesa kabadweka futi levo yanga nkumitunda mauti mulanje ndine chipeso ungandikwanise ndimapanga zinthu zotiwe sungazikwanise usizifananise ndine ungazidukwanise osandishosha dala ungandipalamulise wamva tabwela ndikuwaza kofi ukapwekesa bate ndikuwaza kofi ine ndinapita se atapanda vifana ndikuchaya ngati ndikubata sunganije mopeka ngati mpunga muketo ndili namba 1 singakhale mapeto etaso ni madoda samile eto ndifana oti ndimapilidwa ndigeto Style ndi plenty ambirimbiri kuchita kuposa 20 biti ni maija ngati zipente kulimbana ndi jena ungofapo zazi ine ndifana waziwindi ndi maploa tiri ngati madzipa piti ndi mafloa ndimaika vesi ngati ndikulalikira kutisa ine sindika nungofalikira usibwela peya ngati avocado ayo ngati avocado usayese ngati kuyiba ndi gemu ya ndado fana kazi wa Yo, flow yanga njogoma posta kuswanteza ndiri patali poti mafana simundipeza fana wa look sharp chifukwa ndi mageza ndi mashala kubangwe ndi mashala mugaza umaenda mbali lero uidziwa bangwe wagumana nazo pato isunga itawo mwina sumadziwa ukulimbana ndi beast ndi kudya yapakamwe kumalizira mafisti Kingspar hebrobo kati yeka akupanga shem tabwela pano kuti ndidzapange fem yeah the fun man him a winner every game at the real turn tatata built up shatata kabepanga ine sinikupasa patata ine ndikutakata Yo, Vin Briny listen Yo, ndiwe shoti kwa mafuno zindidola ndikugwese mabazi ndeweyo zingodola ife ni mafana antobola ti mabazi dako ndidosa tenta ndidobola wamva Yo, ine lishasha iwe ndigwaza ndimata kwambili ama ndichambava ndakuona ndiwe zoba olombasha wavala zinzoba iwe ukulimbana ndi stabwa ndili ngati kwisa lelo ndikuyabwa nde zausiro sindipanga nawo kushosha Vin Briny imatera fawo ndine fana wa ukali ngati siza babidi sindipala sine levo ya nchikumbe wamva ndili ngati mpalama se iko wavala t-shirt ya blue iko usazipope ine ndishasha singakuope Big up to Makosana. Yeah, representing Bangwe, Vin Briny.